Hello, ripengrang, na·simang sakantiko da·alni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Ripengrang, da·alni video-ba ian unboxing video ong·gen. Indiba kema ka·bo. Ia bostuko anga akprakkuchachim. Indiba anga ia bostuko da·alni somoi anga bikotna gita man·jaha. Angni babu bi·sako bikotna watata. Degimina bostu on·tisa dam rakkalani gimin, online payment ong·ani gimin bisong iako anga OTP gimikkosan aganataha. Degimina bisongan delivery boy-ko chitprakna gita mo. Degimina jeba ong·bo na·simangna anga ia bostuko da·o oprake mesokanggen, na·simangba ra·na sikenchim ong·ode ra·na gita man·gen ripengrang. Degimina joljol anga bostuko na·simangna unboxing ka·e mesokatna mo. Degimina ripengrang, chitprakaha. Degimina ripengrang, Puma-ni jutako ka·atachim order. Offer on·enga. Damde iakode original-de, na·simangna anga mesokatna. Ian ripengrang original price. Nikahama, anga aganatna, iani dam original-de 7499 rupees ong·a. Indiba anga iako offer on·ani gimin 3100 something dake dakgipa man·enga. 3100 ong·ja ripengrang, 3000 baitaba anga iako man·enga. 3500-de ong·e sangjakon, 3300 something dake ong·enga. Degimina ripeng ian Puma-ni juta ong·a. Anga an·tangde Puma-ni brand-ko namnika, Adidas-ni brand-koba namnikkalja. Nike-ni brand-koba namnikachim, dakongba Nike-ni brand-ara dakpile dam raka ripengrang. Starting-an 3000-onsa a·bachenga. 3000-ni a·bachenggipa bostu namja. Ikan ripengrang, packing-na dake sokbara, dake sokbara, mo. Packing-na dake sokbara. Na·simangba order ka·genchim ong·ode daken sokbara. Aro na·simangba bostuko ra·na sikenchim ong·ode anga description-o link-ko on·atgen ripengrang, na·simang brand-na gita man·gen. Iani daman a·bachengode dam namen raka, da·o Christmas badike dakbarangni gimin, offer on·ani gimin, angaba tangka paisa dongjani gimin, iako angaba offer on·ani gimin sar ripengrang, an·tangni saving-chisa mo. Degimina na·simangba buy ka·na sikenchim ong·ode, brand-na sikenchim ong·ode ra·na gita man·gen. Ian Puma-ni juta ong·a. Angade Puma-ni jutako dakpile namnika mo ripengrang. 3000-ni juta namnamako man·a Puma-nide iakai. Ian juta. Nikengma ripengrang, Puma-ni white color jutako anga order ka·ata, iakai. Gane nioba kraengkon ripengrang. Number-de dal·kala angade number-de 8-kosa ganachim ripengrang, indiba iara baita number-an dal·ade kraede nikenga angade. Angade an·tangde 8-kosa gana ripengrang. Aro angade Puma-ni jutakora ia dakgipa beagle, ia point-o dake beagle donganiko namen namen nikbaromo. Mainoba angni jutade bang·an ia dakgipachini napona tuya. Mane ia dakgipa check check dakgipa jutako angade skangde ganrongachimmo, idea dongjani gimin dakako ganachimromo. Inde angade ma·siama dake dakgipani naponga ia ripeng. Uni gimin anga dakgipaniko bang·en nikja. Ia kosako dake rikingo beagle-ni dakgipa masa namen nika. Quality ekdom nama ripengrang, 3000-ni kride, 3000-ni kride juta namen nama. Ian 3000 juta ong·a ripengrang. Na·simangba ra·bo. Anga ka·donga na·simang namnikenggen. Uni gimin ripengrang, degimina ia ge·sa juta. Aro iani jorare ian ong·aha. Anga iako dake donatna, iani jora ripengrang. Iakai. Oh, iakai. Uni gimin ripengrang, na·simang video-ko ianona chu·gimik niani gimin sakantiko mitela. Na·simang video-ko namnikenchim ong·ode like ka·na gita gualnabe. Aro gitalgipa mande ong·genchim ong·ode subscribe ka·na gita gualnabe. Manggipan video na·simang sakantikon grongangna. Peace.